Surat-daira adolotni goshimungo Lok-sabhani Sangsad Thaiki philei manmani wansukmung khwlaifano samung wngli Congressni Ojama Rahul Gandhini laithanai 23 March salmario Gujaratni Surat Magistrate Adoloto Rahul hamya kok samani no twyui bini faising dorbar khwlaimani sangrang bini faising goshimung rwmani abo rosai rikha aboni bagwino Keralni Sangsad Thaiki philei manglak Rahul 2019 bisni Lok Sabha Bhutni pilaimungo Karnataka Modini title tisabui kok samani no twyui Rahul Sangsad Thaini simi norui rikjakha laithanai 13 April ni swkang saklaimani salni swkang dorbar phang moigeya gosimung rwkha Rahul Gandhi no twyui sangrang salo Rahul ni a gosimung no norui rikha Magistrate Adalat abo haigeno High Court ni mungsabo gosimung manja khe 2024 bisni Lok Sabha Bhutobo Rahul bataye manglak hwnui wansuk tongkha sinai nugnai lukurok Bureau Report Kokharang।